Bangsa selain Yahudi sama seperti binatang. Bangsa selain Yahudi sama seperti hamba yang akan digunakan untuk mengabdi dan bekerja kepada bangsa-bangsa Yahudi. Sebelumnya terima kasih untuk para dermawan di bulan ini. Terima kasih telah berdonasi dan menjadi member di channel ini. Semoga selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan kesehatan. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Dendorek TV guys. Apa kabar semua? Semoga kalian sehat selalu ya, diberikan rezeki yang berlimpah dan dijauhkan dari segala mara bahaya dan dipermudahkan segala urusannya ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, kita lanjut lagi melihat ceramah Ustadz. Dan kali ini kita mau tengok ceramah Ustadz Auni Muhammad lagi ya. Jadi ini ada video uploadan terbaru dari channelnya Tazkirah Ustadz. Ini dia ya, judulnya Konspirasi Ulama Yahudi Sembunyikan Ayat Kenabian Muhammad dalam Taurat. Nah ini dia guys, aku pernah dengar ini guys ya. Jadi memang ada di Taurat itu isyaratkan bahwa akan ada nabi akhir zaman, nabi terakhir gitu, namanya Ahmad atau Muhammad gitu kan ya. Dan ayat itu kayaknya dihapuskan deh dalam Taurat atau gimana ya, lupa aku guys. Tetapi memang ada ayat itu yang menyebutkan Nabi Muhammad itu nabi terakhir ya, tapi mereka tidak mau mengakui gitu kan. Mungkin di video kali ini ada penjelasan tentang hal itu dari Ustadz Auni Muhammad. Tapi sebelum kita lihat video yang satu ini, jangan lupa subscribe channelnya Tazkirah Ustadz dan jangan skip juga video ini supaya nggak salah paham ya guys ya. So langsung aja kita tengok ya ceramah Ustadz Auni Muhammad yang satu ini. Yuk. Indah Riek. Baik, sekarang nih untuk tahu kisah ni kita perlu rujuk kepada kitab-kitab utama agama Kristian. Sekarang agama Kristian tak macam Islam. Islam Quran dia satu version saja. Ya. Quran Islam satu version, tak ada dua version, tiga version. Yang ada banyak versi itu terjemahan. Bahasa Melayu, bahasa Indon, Inggeris, bahasa tu, bahasa ni, tu bukan version. Tetapi kitab agama Kristian ada 4. Ada disebut Injil Luke, ada disebut Injil Mark, ada disebut Injil Matthew, ada disebut Injil John. Dan untuk faham kisah hari Paskah, kalau kita rujuk Injil Luke pasal ke-22 ayat pertama ada tentang Paskah. Kalau rujuk Injil Matthew pasal ke-26 ayat yang kedua. Kalau nak rujuk Injil Mark pasal ke-14 ayat yang pertama. Kalau nak rujuk Injil John pasal ke-13 ayat 1 memang tentang isu ini. Iaitu perencanaan imam-imam Yahudi dengan Judas Iskariot, bagaimana mereka nak memerangkap Nabi Allah Isa alaihi salam, bagaimana dihidupkan kembali pada malam yang ketiga, perjumpaan terakhir dengan sahabat-sahabat dia, dan seterusnya melarikan diri ke Taman Getsemani dan kemudian diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu Paskah di sisi agama. Agama tu bukan hari salib dan mati, tapi hari bangkit kembali tu Paskah. Kalau hari salib dan mati dia sebut Jumaat yang kudus, Jumaat Agung. Kerana Judas Iskariot disalib pada petang Khamis dan dia menghembuskan nafas lepas waktu maghrib. Dah petang Khamis, maghrib tu malam apa? Malam Jumaat, ni Jumaat Agung. Jangan terkeliru dengan version ni. Okey, kembali. Apa yang orang-orang Yahudi buat pada hari yang disebut sebagai hari Paskah? Jadi orang-orang Yahudi dia macam ni. Dia ada satu jenis roti yang disebut roti makzot. Roti makzot ni mereka akan makan dengan daging bahagian kaki kambing. Jadi mereka akan sembelih kambing, bahagian kaki kambing tu mereka masak, dan bahagian hak dimasak, bahagian kaki tu mereka akan makan dengan roti yang disebut roti makzot. Darah daripada kambing yang disembelih mereka akan kumpul, kemudian mereka akan percikkan pada pintu-pintu rumah mereka. Pasal apa mereka buat lagu tu? Kerana nenek moyang mereka dulu pernah buat macam tu. Peristiwa ni dirakam dalam kitab Exodus. Pening ke tak pening? Exodus, kitab Exodus saya go on saja ni. Tu saya duk melengung depa bagi tajuk ni, betul ke tak ni. Tapi dah tajuk lagu ni, saya kena hurai lagu ni lah. Baik. Sebelum nak faham Exodus macam ni lah. Kitab yang diturunkan kepada Nabi Allah Musa kita panggil Taurat. Taurat ni dia ada 3 nama lain. Ada menyebut Taurat 5, betul. Ada menyebut Taurat
Musa juga betul. Ada menyebut Pentateuch juga betul. Jadi lepas pada ni, kalau berkenaan dengan Taurat, ada kata Taurat Musa hak tu lah. Taurat 5 pun hak tu lah. Pentateuch pun hak tu lah. Sebab apa 5? Yang pertama disebut the book of Genesis. Yang kedua the book of Exodus. Yang ketiga the book of Leviticus. Yang keempat the book of Deuteronomy. Yang kelima the book of Number. Jadi kisah pasal ini disebut dalam the book of Exodus, kitab Keluaran, pasal yang ke-12 ayat yang ke-11 jelas disebut tentang Paskah. Tapi dalam bahasa Ibrani, bahasa Taurat, dia sebut Pesach. Lepas pada ni saya duk baca-baca kitab, buka ustaz suruh buka, dia tak sebut perkataan Paskah tapi Pesach. Paskah di sisi agama Kristian, Pesach di sisi bahasa Ibrani. Kalau buka Bible Inggeris, Pesach pun tak ada, Paskah pun tak ada, dia sebut Passover. Perayaan Passover tu inilah. Baik, disebut di situ dulu mereka sembelih benda ni, mereka renjis-renjiskan darah pada pintu rumah. Ni dia punya khurafat dia. Orang Yahudi menganggap bila dia renjis darah-darah pengorbanan ni, bila malaikat maut mari, malaikat tengok darah ni, malaikat maut tak jadi masuk dalam rumah dia. Biar malaikat maruk ni pi ke rumah orang-orang Mesir yang selama ni orang-orang Mesir di bawah Fir'aun lah duk menzalimi mereka, duk menganiaya mereka, duk buat khianat kat mereka, duk buat jahat kat mereka. Jadi konon-kononnya bila malaikat maut mari, ni darah korban tak jadi masuk, darah korban tak jadi masuk. Jadi hak geng-geng rumah orang Mesir je kalau nak mampus nak apa pun. Jadi tabiat kebiasaan ni mereka akan buat walaupun dah berlalu zaman tu. Zaman ni tak ada kena-mena dengan Mesir dengan Fir'aun dah. Mereka akan buat macam tu, sembelih kambing, darah tu mereka akan renjis pada dinding-dinding ataupun pada alang ataupun ruang pintu rumah mereka. Jadi bila mereka siap tu, doa akan dibaca oleh ketua rumah, ahli keluarga, bapak lah. Jadi saat mereka nak merayakan malam tu, mereka akan sebut ini adalah roti penderitaan yang pernah dimakan oleh nenek moyang kita. Nak cakap dulu derita sungguh orang Yahudi di bawah Fir'aun, di bawah orang-orang Mesir, di bawah bangsa Kipti. Tok nenek kita tu sedih sungguh, derita sungguh. Jadi marilah, barang siapa yang lapar kalau mau makan masuklah. Barang siapa yang menderita kalau nak menyambut hari ini bersama kami, marilah sambut. Sesungguhnya pada tahun ini kita menyambut perayaan ini di rumah ini, dan insya-Allah pada tahun yang akan datang kita akan sambut di tanah suci Israel. Itu impian mereka. Setiap tahun bila sambut hari raya Paskah, mereka mengidamkan satu masa mereka akan dapat kembali ke tanah suci, tanah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada mereka dahulu sewaktu bersama dengan Nabi Allah Musa. Itulah bumi Baitul Maqdis, bumi Palestin, bumi Jerusalem. Sebab itulah mereka menanamkan semangat yang cukup erat. Kebahagiaan ini hanya untuk mereka, dan biarlah kebahagiaan itu tidak akan hinggap dan kena pada bangsa-bangsa lain, terutama bangsa Mesir dan kawasan sekitarnya Timur Tengah. Sebab itulah mereka Chauvinisme cukup tinggi, mereka simpan dendam pada orang Arab cukup lama. Dendamnya itu ya. Sebab apa yang mereka alami ni peristiwa sebenar. Kenapa mereka dendam kepada kawasan Timur Tengah, Mesir dan orang-orang Arab. Lalu sampai mereka menubuhkan apa yang disebut sebagai secret society, pertubuhan-pertubuhan yang bergerak secara bawah tanah, underground, terutama rangkaian-rangkaian Zionis mereka, untuk melaksanakan agenda-agenda dan perancangan mereka ke atas bangsa-bangsa lain di seluruh dunia. Yang paling terkenal ialah Protocol of Zion. Protocol of Zion. Protocol of Zion. Ada 42 protokol tu. Bacalah protokol tu, apa yang mereka nak buat kepada bangsa selain bangsa mereka. Protocol of Zion. Bangsa selain Yahudi sama seperti binatang. Bangsa selain Yahudi sama seperti hamba yang akan digunakan untuk mengabdi dan bekerja kepada bangsa-bangsa Yahudi. Sampai segitunya ya. Itu makna nilai hari raya Paskah buat mereka. Itu raya yang pertama. Kau apa dah kita ni?
8.30. 8.40. Boleh gira-gira? Okey. Pukul 11 boleh? Tak lah, insyaAllah. Baik. Hari raya yang kedua. Hari raya yang kedua disebut Hari Raya Syawut. Syawut. Hari Raya Syawut ini biasanya disambut 7 hari selepas Hari Raya Paskah ni lah. Habis Hari Raya Paskah 7 hari, sambut Hari Raya Syawut. Satu lagi dalam istilah orang Yahudi disebut Hari Raya Pentekosta. Pentekosta. Jadi jangan keliru. Syawut sama dengan Pentekosta. Benda ni sama je dalam agama kita. Dalam agama kita selalu kita sambut pada 17 Ramadan. Kita sambut apa 17 Ramadan? Kita sambut nuzul Al-Quran. Al-Quran yang turun pada malam Lailatul Qadar dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah di langit dunia. Hari Syawut, hari Pentekosta memperingati hari Nuzulit Taurah. Hari turunnya Taurat kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Kita sambut hari nuzul Quran, mereka sambut hari nuzul Taurah, hari turunnya kitab Taurah sebagai kitab yang memberi panduan, kitab yang memberi petunjuk kepada umat-umat Yahudi. Tetapi di dalam kitab Taurat sebenarnya sudah diceritakan tentang perkhabaran seorang nabi, seorang penyelamat akhir zaman. Banyak bisyarah-bisyarah, iaitu ayat-ayat tentang kenabian Nabi Muhammad dalam Taurat. Banyak bisyarah-bisyarah, ayat-ayat tentang kenabian Muhammad dalam Injil. Tapi mereka sembunyikan ayat-ayat ini. Mereka palingkan makna-makna bagi ayat ini. Inilah kecelaruan yang pernah dilakukan oleh ulama-ulama dan rohban-rohban dalam agama Yahudi dan agama Kristian. Mereka takut umat mereka beralih kepada agama Islam, berpindah kepada agama Islam, memeluk agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Satu benda yang mereka buat, mereka hapuskan, mereka hilangkan ayat-ayat ni. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka palingkan maknanya. Sebenarnya cerita pasal Nabi Muhammad, tapi bila tanya mereka tafsir, bukan pasal Muhammad ni, pasal orang lain. Bukan pasal Muhammad ni, pasal individu lain. Bukan pasal Muhammad ni, pasal personal lain. Itu antara benda-benda yang dah dilakukan. Yang inilah disebut kecelakaan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada golongan-golongan agama di dalam agama Yahudi dan agama Kristian yang banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Pada hari tersebut bersesuaian dengan musim semi. Musim semi ini ialah musim tanam-tanaman mekar, tanaman-tanaman berbunga, musim gandum yang panjang. Sebab itulah mereka pada hari ni mereka akan masuk dalam sinagog. Sinagog. Apa itu sinagog? Kalau kita sebut masjid. Masjidnya. Kalau orang Buddha dia sebut wat. Kalau orang Hindu dia sebut kuil. Kalau orang Kristian dia sebut gereja or church. Kalau orang Yahudi, tempat ibadat, rumah ibadat disebut sinagog. Jadi mereka akan duduk dalam sinagog, mereka akan hias sinagog tu sesuai dengan musim tersebut. Musim bunga mekar, mereka ambil bunga, mereka hias. Mereka ambil gandum-gandum, mereka hias. Jadi mereka akan sambut hari nuzul Taurah untuk memperingati hari turunnya Taurat kepada Nabi Allah Musa. Okey, habis guys. Indo React. Ya, jadi itu guys ya, memang tujuan mereka tuh sebenarnya tidak ingin umat-umatnya mengetahui gitu ya, berpaling gitu ya, berpaling hati gitu ya ke agama Islam gitu kan, karena mereka tahu ada ayat yang seperti itu kan, makanya disembunyikan lah ayat-ayat yang mention tentang Nabi Muhammad gitu kan. Nggak cuma di Taurat, ternyata di Injil juga ya ada. Ya, cukup menarik ceramah Ustadz yang satu ini. Semoga kita dapat mendapatkan pelajaran juga dari ceramah Ustadz Awani Muhammad yang satu ini. Dan jangan lupa subscribe channelnya Tazkirah Ustadz dan
channel officialnya Ustadz Awani Muhammad. Nanti kita akan tengok lagi ceramah-ceramah dari beliau atau ceramah-ceramah dari Ustadz Malaysia yang bagus-bagus lagi. Jadi stay tune terus di Indo React, dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari ceramah Ustadz Awani Muhammad yang satu ini. Dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menonton, dan terima kasih juga untuk teman-teman yang sudah menjadi member VIP channel ini. Kita bertemu lagi di video selanjutnya. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.